Shvngbe kà svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 16 tø 1 ciq kèní 8 ciq høq tashìlv́m wàí. Mvdøng we chø̀m øpshú kà shvbung. Yesuí ang koqcv́nrì svng yadø gø shø̀nòe. Mvgv̀m tiq pè nø chø̀m øpshú tiq gǿ vdá we, wegǿí nø angkàng pè dvrèrì vwawa dø dvcǿmòe wa nø goò vsvng v̄le. Wervt mvgv̀m pèí wepè ang yv́ng go vtnà nø, nà dang ngàí tv́ng bǿngà kà nø kadø íe. Nàí èøpmò bv̀nlì shìpvn ècun vtnò. Akvt kèní kukvt nà nø ngà chø̀m øpshú wáshì mvdaq a lòe. Wekvt chø̀m øpshú wepè nø ang nøt vdòng taq vkàngpèí ngà svng chø̀m øpshú wáshì mèdvzv́r longnøng nø ngà nø kadø wáshìlv́m rvmá dú gø mvjòr røtv́m nìnø shvraq shø̀nge. Chø̀m øp bv̀nlì kèní ngà svng èlàng bøng kvt vsvngí angmaq chø̀mrì taq ngà svng vto lúnlv́m rvt ngà kadø wáshìlv́m í we shv́ng bǿngà wae. Wekvt angkàng pè svng shvrv́n vjø̄rì tiq gǿ mèpvng tiq gǿ svng goò nø nv̀mlat gǿ svng angí ngà vkàngpè svng shvrv́n kadv́ngte nàjø̄ ma a lòe. Wepèí zv̄n lún yøttì 100 vjønge wae. Chø̀m øpshú pèí ang svng nà shvrv́n mvcing kàru èlùò nø tiqdvshaqí 50 nà rūò a lòe. Vrá tiq gǿ svng angí nà kadv́ngte nàjø̄e ma a lòe. Wepè nø zùngshí 100 løk vjønge a lòe. Chø̀m øpshú pèí nà shvrv́n mvcing kàru taq 80 nà rūò a lòe. Mvdøng we chø̀m øpshú pèí gvcvt vdá dø wà bǿà we svng angkàng pèí dvshvngòe. Kadø íe wani rvgaq tø̀m angcèrì nø galong angcèrì mvdv̀m mvdv̀mø té zínne a lòe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kà svng oqà.